Hi guys, today is Saturday. Ra, upod la ini kamo ha am. So today, masakay kita hit dump truck nga gindadrivean ni Mister Tony T. Amo po ini it iya trabaho. Kon waray ha basketball, adi la hiya ha manobela. After ko na akon household activities, paupod la ini ako niyan iya trabaho yana. Ngan maupay na la diri masirak an panahon. While nabiyahe kami, gini-imagine ko, my God, kon mapaso-paso an panahon. Gutiay la it hangin nga nasulod. Bisan mag-open window pa, diri talaga sapat an hangin nga nasakop. Akon duron akon pagrespeto hit mga truck drivers. Kasi it akon padis nga usa ha ira, grabe gud gihap it ira sakripisyo. So yana, adi na po kita ha establishment kun diin amo an ginkukuhaan han other construction materials. So, mintras naghuhulat hiya han resibo, nag-una na la ako pagbalik ha sarakyan para diri ako makaalangan han oras han iya biyahe. Kay nayakan hiya after han resibo, makadto na kami ha site pagkuha han materials. So, amo ini an site. Nakargahan na hin materials an truck. Then mabiyahe liwat kami pakadto han location han ira barracks, kun diin igda-dump an materials. Maaram ba kamo nga diri madali an pag-dump han material gamit an dump truck ha usa nga apiki nga lugar? Katapos ngay-an ngani, mabalik na liwat kami kadto han site. Then mabalik ha barracks. Tapos waray pa ngay-an kami mag-lunch. So makaon anay kami. Thank you for watching. Ciao!